No proszę bardzo, to już i pan młody. No i w takim razie, moi drodzy, to ja myślę, że mogę oddać już mikrofon. Kochana moja droga mamo, dziękuję Ci za każde Twe dobre słowo i za serce, które dałaś mi. Kochana mamo, Ty życie dałaś mi, chyliłaś się nad mą kłyską, sprawdzając, czy dobrze mi się śpi. Kochany mój najczulszy ojcze, ja też dziękuję Ci za każdą Twoją dobrą radę i za drogę, którą ukazałaś mi. Kochany ojcze, Ty dbałaś o nasz dom i chociaż czasem srogim byłeś, to wiem, że bardzo kochałaś mnie. Kochani moi rodzice, dziękuję Wam za każdy dzień, za wszystkie nieprzespane noce oraz mój rodzinny dom. Kochani rodzice, dziękuję Wam za każdy gest i za to, że dziś jestem sobą. Za to bardzo Was kocham. Dziś wracam do tamtych dni, słonecznych, pachnących jak łzy, przepełnionych beztroską miłością. Widzę obraz, który we mnie wciąż tkwi. Mama, tata, patrzeni jak rosnę, jak popełniam błędy radosne. Szczęśliwi mimo wielu trosk, wyznaczali mą drogę przez los. Moi kochani rodzice, dziękuję Wam za trud wychowania, dziękuję Wam za Wasze starania. Waszą miłość w sercu wciąż mam. Teraz nową drogę przez życie wyznacza szczęśliwy ten czas. Kiedyś też będę rodzicem, by przekazać dzieciom wasz dar. Moi kochani rodzice, dziękuję Wam za trud wychowania, dziękuję Wam za Wasze starania. By w tym życiu nie było łez. Najdrożsi jedyni rodzice, idę dla Was z dumą przez świat. Dziękuję, kochani rodzice, Waszą miłość w sercu wciąż mam. Kochani rodzice, u progu wspólnego życia we dwoje chcielibyśmy w szczególny sposób zwrócić się właśnie do Was. Przepełnia nas bowiem uczucie ogromnej radości i wdzięczności. Byliście z nami od samego początku. Wyrastaliśmy w Waszych oczach, przy Was stawialiśmy pierwsze kroki oraz wypowiadaliśmy pierwsze słowa. Pokonując często wiele trudności, opiekowaliście się nami, wychowywaliście, by w końcu wprowadzić nas w dorosłe życie. Dzisiaj chcemy powiedzieć Wam dziękuję za życie, które nam daliście i obdarowaliście nas szczęściem, za przykład dawany całym swoim życiem. To właśnie z Waszą pomocą zrozumieliśmy, że kochać to znaczy również wybaczać i mieć nadzieję. Za ciepłą miłość i oparcie, które wciąż nam dajecie, tak mało chcąc w zamian. Za ludzką dobroć, mądrość i tolerancję, której nas nauczyliście. Za kulturę, takt i delikatność, którą nas otaczacie każdego dnia. Mamo, dziękuję Ci za Twoje rady przez te wszystkie lata. Za czułość i zrozumienie. Za dar prawdziwej miłości, która pozwala mi pamiętać o tym,
Jaka jesteś kochana? Tato, dziękuję Ci za Twoją opiekę, za silne ramię w chwilach zwątpienia, za ojcowską miłość, która pozwala mi pamiętać o tym, jaki jesteś wspaniały. Dziś zakładamy rodzinę i kiedyś sami będziemy rodzicami. Wtedy pewnie jeszcze bardziej uświadomimy sobie, jak wiele dobra dla nas uczyniliście. Nieraz jeszcze zapewne skorzystamy z Waszej rady i doświadczenia życiowego. Mamy też nadzieję, że sprawimy Wam jeszcze dużo radości i będziemy dla Was pociechą. Dziękujemy i bardzo Was kochamy. Wielkie brawa dla rodziców. I oczywiście jeszcze jedna piosenka z dedykacją dla rodziców. Oczywiście piosenka od Pana Młodej dla rodziców. Łapiemy się z rodzicą, moi drodzy, na tego duże kołczko. Na tego duże kółko. Naokoło tutaj rodziców. Kto mi tuż przed snem nucił bajki baj baj i kto przebiegał z psem, kiedy mają się maj, kto wybaczał mi każdą złość, każdy błąd. Gdy kryją wielkie łzy w domu najmniejszy kąt, co wieczór obraz ten kołysze mnie w snu. Tato młody jak mój i mama wśród łzu. Wielkie brawa i oklaski dla rodziców.
dla dzieci, dla całej wspaniałej rodziny. Wszystko dalej wejdzie w życie.
Oh.